لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. أما بعد، فقال تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: إن رجب شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر الأمة. وقال القائل شيخ إبراهيم اللكمي البجوري: فهو السعيد عندهم بالفضل ويعذبنا فبمحض العدل. اللهم اكشف عنا من البلاء ما لا غيره. اللهم اكشف عنا من البلاء ما لا غيره. اللهم اكشف عنا من البلاء ما لا غيره. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Sujud takzim, doa geutanyoe bersama sabe-sabe lam limong bèk tuwoe-tuwoe kepada mursyidina, gurèe geutanyoe bersama, walaupun hantom tabeuet bak gobnyan. Tapi jalan penerus ilmu, siratnya ilmu. Tabeuet bak Abi, tabeuet bak Teungku Yasin alumni Seulimeum. Bèk tuwoe-tuwoe takirimkan doa, اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله. Tatamah doa ureueng nyan, "Ya Allah, neupeuamphon kheueh, ya Allah, abon kamoe, teurimong kheueh segala ibadah beudalam husnul khatimah. Neubuka, ya Allah, di ateueh ulèe mangat jipeubrèe angén syeuruga." Karena sidroe murid, sidroe santri han akan meurumpok halawah ilmunya, han meurumpok. Beudôh jadi apa? 30 thôn, 20 thôn, 50 thôn, han meurumpok. Yang namanya dengan halawah ilmu, bila mana sidroe santrinya tinggai yang namanya dengan takzim. Hai Teungku, peue takzim, hai lôn abon hana lé urusan ngon doa, hana takzim, doa, doa nyang takzim. Karena ureueng hana lé, hana peureulèe lagak-lagak. Droeneuh mak-mak lôn, abu-abu lôn, yah ngon mak hana lé. Hana peureulèe rah nyoe tabloe honda nyak seunang mak, hana peureulèe. Peue cit nyang ureueng nyang kuwoe bak Allah, nyang peureulèe doa daripada aneuk nyang saleh, doa daripada ureueng nyang takeubah nyang na peurunoe alif ba. Luar biasa. Lé keu nibak nyan bèk panyang that, tapi kureueng sehat lôn tuan. Lé keu nibak nyan penghormatan lôn tuan kepada Bapak Geuchik, walaupun han hadir, tapi penghormatan jih hana sagai. Kemudian jih han tabi, jih han jeubi. Yang kedua kepada Teungku Imum yang ka hadir luar biasa, tadukung Teungku. Karena neukheun lé Abon saboh, ketika kamoe peuet ngon Abon, sibarang kasoe nyang ka meutôb até deungon ureueng nyang na ileumèe, sibarang kasoe nyang tutôb até hana galak kepada ureueng nyang ilmu, hana galak ateueh ulama, hana galak ateueh teungku. Nyan ureueng tersebut alamat syakawah, hana peue-peue hareuta. Hareuta teungku hana peue-peue, alamat syakawah, alamat hana seulamat iman. Maka jih bak tanyoe di akhé jameun, bak tanyoe pasoe nyang keupeuet ka tamudép lé. 50 pasoe untuk dipeugah meunyoe po peugah, hana, itu pun dah. Pasoe nyang keupeuet ka tamudép, pasoe nyang hana keurajeuen, pasoe hana sapeue, jameun fitnah. Bak tanyoe le kiai, le ustaz, le nyoe, tapi hana tatu'oh bandeng teuh nyang banyak deungon seurat peukheun lagèe teungku meudoa-meudoa. Nyang teuh nyang beutôi, nyang teuh nyang salah, hana tatu'oh lé. Maka geukheun lé Abon, meunyoe akhé masa singoh, ikhtilaflah pendapat-pendapat. Teukalon nyoe lagèe jamaah jeuet jareueng-jareueng. Óh lheueh nyan lom jamaah jeuet jareueng, óh lheueh nyan seutera peukheun Jumaat jeuet i rumoh. Keudroe bèk meunan. Nyoe kiban lôn nyoe, lôn nyoe awam, lôn awam that. Kiban nyoe kuamat. Kalon bak ulama-ulama. Tanyong bak teungku-teungku, hana payah sibok tanyong lom kitab. Kitab jih hanjeuet, alèh ba ka lôn tupai. Jih hanjeuet kitab. Jadi beutanda beutôi. Meunyoe mang geutanyoe mantong bingong teuh terhadap pendapat amaliyah geutanyoe, Ijtima'lah kepada orang-orang yang terdahulu. Kalon ulama-ulama, kalon Abu Huda, kalon Umi Teulimueng, kalon Bak Abi, kiban buet. Geutanyoe gata teungku, rezeki tu, teungku gata. Nyang pula ureueng gata. Nyoe pengumuman-pengumuman malam nyoe na dakwah tausiah pengumuman ka gata. Nyan apa jak apa hana ubat kurap. Nyan ubat kurap, di ubat ureueng nyan pokok neukeulunong. Nyoe neukeulunong ubat. Ata tanyoe meunyoe ata-ata lagèe nyoe ha'ék tu. Ata-ata mangat ha'ék tu. Pakon nyoe ha'ék teungku, ata geutanyoe kan teupeugah bacut lé, belum teumon kan. Geutanyoe masa akhé jameun nyoe keu pahala han teuingat tu. Lagèe tanyoe talaksanakan seumayang tasbih malam nisfu Sya'ban luar biasa dipeugét saboh nur lé Allah, nyang saboh nur nyan akan disaksi deungon han, pokoknya nur nyan han iwèh ilèe meunyoe kon ureueng sahibnya nyang peudong tasbih pada malam nisfu Sya'ban han tamong ilèe lam syurga. Luar biasa. Itu kan nur dia payah tu. Ilôn itam na nur tengok. Kuboh budak teungku lôn kuboh ngaji kuboh, tapi lam dekat itam. Kenapa ya tu? Sehingga na nur nyan nyang ipreh droeneuh tamong lam syurga. Cuba. Tahu bak that menolong. Geutanyoe udép nyoe hana peureulèe teungku keu pahala. Apakah pahala meunoe, pahala meudeh. Seumayang jeumaah leubeh gèt daripada 27 rukun seumayang sidroe teuh. Ureueng nyan lom tadong uduk, tabaca rukun doa tadong uduk, nyan dibukakan lapan boh pintoe syurga, itamong bak geutanyoe. Tabaca inna lillahi lhèe goe, nyan geutuléh tanyoe lam rukun nyan ureueng nyang maté, hana peureulèe teuh. Peue cit nyang peureulèe tanyoe péng. Pruet beudroe, keuinginan beudroe. Maka jih le rukun nyang hareuem, atakah, atakè. Atakè, atakah. Nyang keu nyan nyoe keubeunaran kan? Buka. Hadirin kaum muslimin, bèk tuwoe penghormatan geutanyoe kepada abu-abu lôn, teungku gurèe-gurèe lôn, teungku-teungku lôn, cendekiawan gampông, pemuda, nyang keu nyoe pemuda nyoe. Meunyoe nyoe jameun nyang geutanyoe pemuda lalè teungeut teuh, nyoe kheun lé Abu, jameun nyoe kon meunoe ladôm ureueng kan. Keupeue tajak beuet? Tajak beuet hana masa depan. Nyan cut takias apa-apa, meukadah jih meunyoe tabeuet, idih na bak rukun dalam usul na kias, na nasab, na mansokh, kias apa-apa. Meunyoe kheun lé Abu, rukun nyan keupeue tajak beuet hana masa depan. Padahai nyoe pribadi kamoe jak beuet, hana deuk meukamoe. Lé awak kamoe walaupun meujak beuet 8 thôn lé hana pernah deuk. Nyang malam singoh kamoe pidato. Malam singoh kamoe pidato menyambut nisfu Sya'ban keunoe Abu Sehat, malam singoh kamoe teurimong. Maka jak teurimong ban, ibu ya, hai jok. Pidato mulod kamoe that, utai deungoe, peue ka jih utai deungoe, ka keureuja berontok. Peue ibu? Maka jih hana peue yo, jok aneuk bak dayah. Meunyoe ka aneuk ka lheueh ka tanom akidah, ka lheueh tanom fiqah, ka lheueh tanom tauhid tasawuf, nyan hana peue yo lé ngon. Geutanyoe hai teungku, ilôn lôn kujok aneuk tapi wét-wét. Makanya, saat nyoe nyang gohlom jeuet keu aneuk, gohlom jeuet keu yah, perbaiki lé. Kiban nyang takula meunan boh, takula cantik, han taboh bajak, nyan bèk salah boh, pakon geurunteng boh lam pilong, bajak han taboh. Pakon geurunteng, ureueng nyang geurunteng boh pih brok-brok, bajak pih prot lembu. Akhirnya bukan apa tapi dia. Jadi bahan cit, bukan. Hadirin kaum muslimin, sidang jamaah asoe syurga ban mandum. Amin. Ada kurang sehat, jadi kan ya. 2 jam. Hadirin kaum muslimin, sidang asoe syurga ban mandum. Malam nyoe geutanyoe ka troh dalam malam kenaikan buku amalan geutanyoe dalam tahunan geupeunan deungon nisfu Sya'ban. Hai teungku, ulôn nisfu Sya'ban, nisfu Sya'ban peue, nisfu peue Sya'ban? Ulôn hana muphom peue nisfu Sya'ban, peue leupie. Kon. Nisfu nyan mak, teungku lôn nisfu nyan siteungoh. Siteungoh daripada buleuen Sya'ban. Hai teungku, mana goe beureuat? Oh, beureuat nyan bahasa geutanyoe, dan geutanyoe meunyoe ureueng Aceh geupeu meurôn. Ismail Mael. Nyan asal daripada, maaf, maaf. Meunyoe asal daripada beureuat, qiraah. Karena dalam rukun malam nyoe tertera dalam nukilkan lé ulama dalam kitab, na lapan boh nama malam nyoe, kon malam beureuat tau, kon malam baraah tau. Hai teungku, pakon keuboh nan beureuat, pakon baraah? Kadang meunyoe geutanyoe keubeuna pakon-pakon. Bukon lé pun meunyoe lam lalén na ka surah alim, meunyoe hana pakon-pakon, teungku bagah jih keu malém. Geutanyoe contoh droe umi. Neujak beuet neuhak, neutanyong neuhak, lôn ka malém ibadat. Padahai hana muphom ibadat nyang hana. Mak buet geutanyoe hana leubeh ibadat-ibadat. Miseue contoh, lôn kujak bak rumoh ureueng kan bri lôn, mak na bu aneuk teubi. Tajak u Arab keudeh, tajak u Medan. Na péng meutueng, hai nyoe, ui turi kadang jipeurumpok, kadang iba virus corona. Ka maté teuh. Maka jih dia beutaturi lé toh nyang talakée. Ya, maka jih, geutanyoe bi ayah nyang berbahagia, mak maklum, tanamlah akidah, sehingga sahlah ibadah geutanyoe. Kembali bak monolog. Karena malam nyoe malam Bara'ah, ataupun makna Bara'ah nyan meunyoe bahasa kitab taartikan kepada bahasa Indonesia, terlepas. Terlepas pane Teungku? Saboh sejarah, tapeugah sejarah bacut. Ya, abi uté, hai, haba ke baru. Ka. Wajib. Bukan, biasa wajib bukan haba. Nyoe bahan kuda. Nan kita, hana kita aja manusia hana tiap. Sehat. Bukan. Bara'ah nyan makna jih terlepas. Pane terlepas, pernah saboh hadis diriwayat lé Aisyah radhiyallahu anha, juga disokong lé Abu Dawud. Neuyue lé Allah Taala bak malaikat Jibril, "Jibril, peue na ya Allah, malam nyoe Jibril hiaskan syeuruga Jibril. Tuléh bak malam nyoe hamba-hamba Lôn nyang tem ibadah, nyang tem peukheun udeb malam, tuléh nama-nama bak pintoe syeuruga." Ada geutanyoe na nan, geutanyoe kheun gohlom tamong lam syeuruga. Gohlom tamong lam syeuruga, tatu'oh han syeuruga, peukiban syeuruga han, nuraka han, tapi kadang-kadang bak lam hati na nan lam awai teuh nan. Sigoe han taseumayang geutuléh lé malaikat peukheun peujaga pintoe neuraka, meuseue si Maun. Bèk lôn ilèe contoh. Maun, peukheun nyang peue, le lah bèk lôn teupeu na, kadang na leupah inoe hana mangat lé, poh lôn dipoh kan. Ya, maka jih, saboh keuburukan nyang tapeubuet nyang geutuléh lé Allah Taala dalam neuraka deungon catatan nama geutanyoe. Maka jih uroe nyoe Bara'ah, neuyue lé Allah Taala bak malaikat Jibril, neuhiasi syeuruga, neutuléh nama-nama ureueng nyang udeb malam nisfu Sya'ban bak pintoe syeuruga, dan neuhapus lé Allah Taala tôp nyang namanya deungon neuraka nyang ka na nan, apui mereka. Karena hamba Lôn luar biasa, udeb malam nisfu Sya'ban luar biasa. Keudeh malam nisfu Sya'ban cukup le, na nan Lailatul Maghfirah, pengampunan luar biasa. Malam nyang laén lé Allah Taala neujok maghfirah, neujok rahmat, tok sipeurlhèe malam. Malam teuh sipeurlhèe malam, geutanyoe sipeurlhèe, sipeurlhèe malam, poh kureueng ka tarék groe. Pèh jok peunoh jok. Ya kan? Keutak-tak teuh ibadat. Maka jih ibadat geutanyoe, pèh geutanyoe dah peunoh. Ka jumôt taseumayang bukon jamaah ka angkuh geutanyoe. Alah, nah, lah lôn udeb jamaah lé mubah watèe. Cit lôn tamong syeuruga nyoe, walaupun hana tapeugah, bak droe lam até droe. Nyang keuretak-tak geutanyoe Teungku. Imam Al-Ghazali, seandainya gobnyan peukheun, seandainya 'oh lheueh Rasulullah na nabi, geukheun lé Rasulullah, tapi hana. Sungguh Imam Al-Ghazali jeuet keu nabi. Tapi Imam Al-Ghazali tamong lam syeuruga pernah neupeulumpoe lé Allah Taala kon deungon seubab nyang karamahnya, kon deungon seubab geukarang kitab Ihya Ulumuddin dan sebagainya, kon. Imam Ghazali saboh malam teungoh neukarang kitab. Watèe lheueh neukarang kitab, didong saboh jamok ateueh tinta, dijép, dihirup tinta nyan. Maka watèe lheueh nyan keuh neuseubutkan lé Allah Taala, "Hai Imam Ghazali, na teuingat saboh malam lé gata, nyang gata teumuléh ngon tinta, tinta nyan idong jamok, tabiarkan kareuna sayang teuh keu jamok, ngon keuh nyan lôn tamong syeuruga." Maka jih nyoe kon deungon ibadat, tapi lôn keuh bunoe lam bit bukét Ibrahim Al-Ghazali. Geutanyoe neupeutamong lé Allah Taala lam syeuruga kon deungon ibadat, kon deungon sapeue-sapeue. Peue cit Teungku? Deungon karunia Allah. Maka jih peubuet ibadat nyoe bèk taremehkan, "Oh, sunat, hana payah lôn wajéb." Kadang-kadang ata wajéb han sah. Pakon jih han sah, Teungku, lôn cit seumayang wajéb cit, sabe na jamaah lôn Teungku, lôn cit populer lam gampông Gintong, lôn populer Teungku 700. Kadang deungon até peukheun nyan taseumayang, nyan pakriban. Nyang peurtama, peukheun nyan dalam cara seumayang. Nyang peurtama ilèe, beusuci pakaian, beusuci badan, beumeuhadap kiblat, beutamong watèe. Geutanyoe bèk tapeugah laén lom, nyoe tapeugah ka mayoritas mandum. Suci pakaian, tarôk lah lakon jeuet suci pakaian. Tapi meu'ah-meu'ah cit, misalnya dalam kitab usul, nyang taklok deungon ibadah nyan teubagi dua. Meusé sidroe ureueng seumayang, lôn meusé lôn. Lôn seumayang, nyang rhah bajèe lôn, sabab hana ureueng idong lôn. Lôn nyang rhah bajèe. Nyan nyang taklok deungon ibadah, na bagi ibadah dua. Na nafsul amri, na zat mukallaf. Droeneuh mi ayah nyang berbahagia, lakoe droeneuh jak seumayang. Geukheun lé lakoe droe, "Hai, hai, ho neumat nyan, pat lôn aku." "Peukheun nyan lôn jak seumayang." Na karah bajèe lôn ka lheueh lôn rah. Takalon, oh, ka gleh bajèe ka wangi. Ka. Óh lheueh nyan lom ka lheueh peue kheun nyan basa kitab nafsul amri ka lheueh. Peue kheun nyan insan mukallaf ka lheueh nafsul amri napa? Tadeng bak ureueng nyang beubajet jih, maksudnya, meunyoe lé peue kheun meunyoe lé gata ka lheueh tarah bajèe lôn, neupeutarah bak kupi. Padé bak kupi ku lagak bajèe putéh, bukti lôn putéh. Óh lheueh nyan lom, oh, ka gleh. Berarti ka wangi ka lheueh, bukti spray ka lheueh. Tatanyong, hai mak, hai mak tinggai. Gata tarah bajèe lôn nyan deungon ié, padum boh deungon ié nyan maksudnya? Ya, bah, nyan keuh nyan bui muphom geutanyoe. Maka jih lé apa-apa lakoe nyoe watèe lheueh meuka, watèe ka meukawen, siap terima nikah nyan bukon enteng mantong. Keu enteng-enteng mantong. Peurunoe wajéb, peurunoe rumoh, rumoh. Bagian-bagian bukon taharah. Hai mak tinggai nyoe ié bagi keupada peuet, ié suci lagi nyucikan, ié suci lagi makruh, ié mustakmal, ié mutanajis, nyan hana muphom, hana meubayang bajèe droeneuh. Angkeuh peureulèe jak beuet. Pai Teungku jak beuet tu, hai beuet di aja, bak meuseujid lé tayang bak Teungku. Nyan jak beuet, nyan tapondok keu kamoe, glah peuet geumpok surah nyan. Buka bèk peugah that nyan. Malam nyoe malam nisfu Sya'ban, artinya, neukheun lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah." Sesungguhnya buleuen Rajab nyoe buleuen lôn, "Wa Sya'bana syahri," dan buleuen Sya'ban nyoe buleuen lôn, kata Rasulullah, "Wa Ramadana syahrul ummati," dan Ramadan nyoe adalah buleuen Allah. Geutanyoe padub-padub uroe teuk, singkat cerita, padub-padub uroe teuk akan tasambot nyang namanya deungon buleuen nyang sangat peunoh deungon rahmat, sangat peunoh deungon maghfirah, sangat peunoh deungon teuku binatang. Harapan geutanyoe nyang berbahagia, meudua minét teuk, harapan geutanyoe, Rajab ka lheueh talalui. Rajab peugleh tuboh, Sya'ban troh tapeugleh até, Ramadan tapeugleh nyawöng, beukeunong-keunong rakan boh até. Maka jih umu meunoe watèe geubaca malam nisfu, pukon tanyoe meunoe meugreb, roh teumoe. Karena malam nyoe malam teuleupah daripada geutanyoe pukon keuburukan, jatah tamong nuraka, geuli lé Allah tamong lam syeuruga. Meunyoe bak saat nyoe malam nyoe geutanyoe hana geupeuampôn lé Allah, bèk cuba-cuba. Karena dalam sithon lé Allah Taala malam nisfu Sya'ban geupeuék keudéh Baitul Izzah. Lam siuroe na, Teungku, lam siuroe na, uroe nyan óh lheueh atra neupeuék lam minggu harian buku geutanyoe. Dalam minggu na siuroe, artinya uroe Ameh, maka jih wajéb pukon sunat puasa uroe Ameh. Hai Teungku, ma uroe Ameh sunat puasa, uroe Senin pun. Senin nyan uroe neubuka pintoe syeuruga lé Allah. Maka jih nyang puasa, puasa ju, puasa ju. Puasa Senin, puasa Ameh, puasa. Ameh uroe neupeuék amalan geutanyoe per minggu. Senin uroe neubuka pintoe syeuruga lé Allah. Man pun sithon, sithon nyoe malam nisfu Sya'ban neugantoe buku geutanyoe. Bèk tatôp buku geutanyoe deungon peue lé, deungon game nyang mak kamoe-kamoe aneuk miet kan. Ureueng droeneuh dalém mupat hanjeuet. Usahakan geutanyoe miet nyang beurubah, gata usahakan lam peue hai. Akhé jameun le that, le that tipu daya nyoe. Jameun tipu daya syaitaniah, inoe kon lumpu na. Ka dalé ngon pi lumpu dalé. Maka jih walaupun meuteumé hai tanyoe beureukeun lagèe ureueng-ureueng nyang awai taqarrub ila Allah, tausahakan geutanyoe dalam thon nyoe buku barô nyoe beurôh geutanyoe dalam maghfirah Allah. Amin. Hai Teungku, malam nyoe malam geupeuampôn mandum, malam peuteun rahmat, malam lumpu na malam nyoe. Na ureueng nyang hana geupeuampôn na. Mak mantong Teungku, nyang peurtama ureueng durhaka keupada dua ureueng jih. Nyang tabe nyangkot nyan, adat ureueng banyak nyan cit geupeugah. Lumpu nyan, meunyoe durhaka ureueng jih, geugom paleuet lé ureueng jih, sama dengan hana doa ureueng jih bèk meulumpoe. Aduh, meulumpoe na, meulumpoe, meulumpoe salah na. Maka salah lumpoe. Jadi meunyoe geutanyoe mantong durhaka ureueng chik, syirik, pajoh riba, bèk meulumpoe, malam nyoe geutanyoe kana geutuléh lam pintoe syeuruga bèk meulumpoe. Maka jih ureueng salah saboh ureueng hana teurimong taubat, salah saboh ureueng hana teurimong seumayang, karena hana suci tuboh. Hai Teungku, peue suci tuboh? Nak hana ijak tuboh Teungku. Keunyan. Pakaian taklok ngon pakaian suci, bèk na najih ateueh pakaian. Taklok deungon badan, badan geutanyoe bèk tapajoh ata hareuem. Nyang ata hareuem bèk pajoh. Teungku, siribèe, siribèe péng cit. Teungku, sogok na hareuem, sogok hareuem cit, asyi wal murtasyi finnar. Sogok ureueng teurimong sogok nyan sama dengan Fir'aun laknatullah alaih lam neuraka. Cit kupi lam neuraka tu. Bèk pikir nyan, kon lagèe keudè ijo nyan cit kupi kon. Kon. Ya, bang, ya. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, mudah-mudahan meu'ah nyang berbahagia. Rajab ka lheueh tapeugleh tuboh, Mana peugléh tuboh Rajab nyan buleuen Allah. Mungken geutanyoe beugléh lah tuboh geutanyoe. Nyoe Syakban troh tapeugléh até, até beugöt paih. Tuboh ka gleh, até beugöt paih. Karena até nyoe sanubari geutanyoe. Até nyoe meunyoe basa tanaman jih, pokok nyan pakar jih. Meunyoe la até ka göt, laén ka göt. Pokok jih grempeng ureueng preko, ureueng preko apa? Preko, ureueng até ka göt. Nyang bang ka jih, ureueng salah saboh göt até, nyan bak wajah takalon berseri-seri, takalon berseri-seri. Nyan göt até. Nah, kan, contoh meurat, kan? Aku nyan, nyang pertama peugleh lé até tanyoe. Rajab peugleh tuboh, Syakban troh tapeugleh até, Ramadan tapeugleh nyawöng. Tuboh ka gleh, até ka gleh, nyawöng ka gleh. Alhamdulillah geutanyoe, akhé Ramadan beupanyang umu, beurôh geutanyoe lam itqu minan nar, merdeka daripada api neuraka, nyan ka harapan geutanyoe. Taseumayang, taboh jakeuet, tajak nang tasbeh, harapan geutanyoe tok saboh. Peue teungku angkeu nyan syeuruga Allah. Ai teungku lôn meunyoe tamong lam syeuruga, meunyoe neuraka, ka rugi cit sama Islam, yakin di Islam nyoe. Hai yakin. Jadi, geuda-geuda nyoe hai yakin di Islam. Hai yakin di selamat iman. Maka jih lé teungku imum, "Allahumma ahyina bil iman," habéh meudoa, doa. "Wa amitna bil iman, wa syurna bil iman, wa dakhilna jannatan ma'al iman," habéh meudoa. Mudah-mudahan geutanyoe jamaah seumayang tasbeh nyang dirahmati Allah, harapan geutanyoe beutroh, beugeuteurimong ibadat geutanyoe udeb malam-malam nyoe. Udeb malam, beugeuteurimong taubat geutanyoe, beugeuteurimong segala sesuatu nyang tapeubuet. Karena paling sayang teungku, mi ayah berbahagia, geutanyoe seumayang na mandum seumayang. Singoh watée meuninggai, watée maté, troh malaikat ruman. Geupeudeuh amalia wak, geupeudeuh. Keuneuk lam troh malaikat Izrail. Inoe seumayang na, tapi tan tuléh malaikat peudeungon. Kon, geutanyoe hana paih seumayang. Ilôn meuseudeukah hana goe, hana leubeh na, kon lagée 10 Syaban, tapi kok hana tuléh, peue ka cinta? Kon, seumayang hana paih. Mudah-mudahan yang berbahagia, upah dah seumayang, beutaturi droe teuh, beutaturi gurée, putôh lah gurée, mudah-mudahan geutanyoe roh lah geutanyoe ureuëng nyang takwa, roh lah ureuëng nyang meurumpok nur hidayah daripada Allah, penutupan akhir geutanyoe, hayah geutanyoe, kehidupan geutanyoe dalam membawa husnul khatimah selamat iman. Inoe mantong selaku ceramah kana lôn kureueng sehat. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.